السجيد غزك ويسن السجيد غزك ويسن النغطين زريغ ذوين سواليغ اش فدي ترجم غلي غدا سواون دي سوالن اش فدي. إنها واحدة من أغاني الفنان الجزائري معطوب الوناس التي تنبأ فيها باغتياله قبل سنوات من حدوث ذلك في هذا المكان في 25 جوان 1998 وهو في طريقه إلى قريته غير بعيد عن مدينة تيزي وزو. الاغتيال كان بمثابة رعد هز منطقة القبائل بكاملها وسمع صداه في كل أنحاء العالم. C'était un homme qui portait haut et fort la voix de l'Algérie. Une belle voix, une très belle voix. Et j'espère que cette voix ne se taira pas. أجد سلم معطوب الوناس لم يكن فقط مغنيا ملتزما يدافع عن اللغة والثقافة الأمازيغية، ولكنه كان أيضا معارضا عنيدا في وجه السلطة الحاكمة في الجزائر وخصما لدودا للتيار الإسلامي المتطرف. J'ai été toujours contestataire. Je me suis battu contre un pouvoir en place qui a tout fait pour étouffer l'éclosion de la culture berbère, de l'identité berbère. À l'époque même où l'intégrisme, ces gens-là qu'on vient de voir à la télévision, oui, poussait à l'ombre des institutions de l'État. C'est l'État algérien qui a encouragé la montée de l'intégrisme en Algérie pour contrer l'avancée culturelle berbère. وحوذي سفلان غفين وغيشقان فر مثامورث ذل مشملان يذكون ويثني دي ربان يثني دي سنرنان يسمك ننوذا في الأصلان هالسير سيني بردان الفروري بان يا ويني نجرن وحنا. اغتيال معطوب الوناس كان من دون شك بسبب نضاله في سبيل القضية الأمازيغية وبناء جزائر حرة ديمقراطية تعددية. هذا النضال الذي اختاره منذ أغانيه الأولى التي سجلها هنا بفرنسا في أواخر السبعينات بمساعدة المغني الجزائري إدير. Il m'a montré des chants qu'il a fait. J'ai trouvé que tout ça était un petit peu trop, pas triste, mais assez sérieux. Et moi, j'étais sûr que s'il voulait, avec la voix qu'il a, parce qu'il a chanté devant moi, s'il voulait vraiment, comment te dire, faire carrière, il fallait d'abord commencer par des chansons qui un peu rythmées. الزرس مردي ثورارس الجملة ستن وجرة ويعمر التمغران الزرس مردي ثورارس الجملة ستن وجرة ويعمر التمغران ارس الصروبة ذوارة مثي مثيم مين رجع ارس الصروبة ذوارة مثي مثيم مين رجع. Il avait tout. Il avait déjà le talent, c'est sûr. Il avait un savoir-faire technique. Et surtout, c'est qu'il avait une qualité, c'est que dans son style de musique, il avait envie d'évoluer. فيما يخص نوع الموسيقى والجانب الإيقاعي لطربه، مر معطوب الوناس على مرحلتين في مشواره الفني. في البداية كان يؤلف أغانيه على إيقاع الموسيقى الفولكلورية القبائلية، وفي مرحلة ثانية اتجه شيئا فشيئا إلى التأليف على إيقاع موسيقى الشعبي التي ظهرت في مطلع القرن الماضي بالجزائر العاصمة. Il a commencé du folklore
au semi-moderne. Et je crois qu'il a trouvé à son goût le charbi, comme ses prédécesseurs Cheikh El-Hasnaoui, Ahmed El-Harachi et le Hajj El-Alqa. Il adorait ça. Il chantait les chansons des autres. Dire des choses, j'ai jamais vu quelqu'un écrire à cette vitesse. Des poèmes, c'est comme si il jaillissait, sortait de lui des poèmes comme ça, bien faits, structurés. Donc il avait cette... c'est une magie. C'est Victor Hugo, voilà. Il est toujours jaillissant. Et des fois, on a l'impression qu'il invente des mots. Il a enrichi le dictionnaire kabyle amazigh. C'est quelque chose d'extraordinaire, mais il n'y a que Matou pour faire ça. إلى جانب الأغاني السياسية الملتزمة أدى معطوب لوناس مجموعة من الأغاني العاطفية الغرامية التي كان يصف في معظمها قصص حب توقفت قبل النهاية بعد أن مزقت القلوب. أما أغانيه السياسية فتدور أساساً حول تاريخ الجزائر وأصولها الأمازيغية وعن ضرورة بناء دولة عصرية على أساس ديمقراطي تسود فيها الحرية والتعددية اللغوية والتسامح الديني. En même temps, il était un militant convaincu de la cause amazigh. Il était plutôt algérien. Il avait envie de faire plaisir, de donner ce courage qui manque à des jeunes. Il le sentait, il sent les choses. Lui, son thermomètre, c'est le public. Voilà. Et le public, il le comprenait comme jamais personne ne l'a compris, parce qu'il lui donnait exactement ce dont il a besoin. Je n'ai pas connu quelqu'un d'aussi entier, d'aussi fier, qui défend sa langue, qui a la force de la conviction, qui aime son peuple, au prix, bien sûr, au prix de sa vie. Il a donné tout pour la liberté. تمرد القبائل في أبريل 1980 أو ما يسمى بالربيع الأمازيغي كان فرصة لمعطوب لوناس كي يفرض نفسه كممثل طبيعي للحركة الثقافية الأمازيغية. هذه الحركة التي وجدت فيه أحد الناطقين البارزين باسمها لأن لصوته صدى قويا وسط الجماهير. Toute la jeunesse, à un moment donné, toute la jeunesse était là pour Matou. Il drainait une foule nombreuse. Ça marchait. Et en même temps, on ne peut pas rester insensible. Matou est là, on entend, il est partout, il est là, il fait plein de choses en même temps. Il est toujours présent. Il transcendait le public. D'abord, bon, Matou n'a pas de public, il a des adeptes. C'est-à-dire, ce genre de gars, tu l'écoutes une seule fois, c'est tout. Parce qu'après, tu le rejoins et vous faites un bout de chemin ensemble. بعد أحداث أكتوبر 1988 التي كان معطوب لوناس من بين ضحاياها توزع نضاله على جبهتين ضد السلطة القائمة آنذاك وضد الأحزاب الإسلامية المتطرفة التي كشفت عن نيتها للوصول إلى الحكم. L'école de la République algérienne, malheureusement, a contribué avec l'avancée arabo-islamique. Ils nous ont envoyé des Égyptiens, des frères musulmans, enseigner à nos enfants. On leur apprend la mort avant de leur enseigner la vie. En quelque sorte, tous nos enfants, c'est des potentiels terroristes. في
ال25 من سبتمبر 1994 خطفته جماعة إرهابية غير بعيد عن مدينة تيزي وزو. هذا الاختطاف الذي صدم منطقة القبائل التي انتفضت واحتجت إلى أن تم الإفراج عنه بعد 15 يوما من الاحتجاز. هذا الخطف الذي لم ينل من عزيمته في مواصلة النضال. Je pense que mon combat est noble, il est juste. Mourir pour cette noble cause ne sera pas un sacrifice en vain. Donc je continuerai à me battre, davantage encore. Soleil, soleil de mon pays perdu, des villes blanches que j'aimais, des filles sans voile que j'ai connues. رغم النصائح التي وجهت له بمغادرة الجزائر بعد الإفراج عنه عام 1994، مع طبل الناس قرر البقاء في الجزائر، حيث شارك الشعب الجزائري آلامه حينما كان يشاهد بحسرة سقوط خيرة أبناء هذا الشعب برصاص وسكاكين الإرهاب. لكن الزايدين ثورة سرويا السبب في نغدي بالزير وزكام. اغتيال مع طبل الناس الذي كان يناضل من أجل جزائر حرة ديمقراطية وتعددية ولد تعاطفا وعرفانا كبيرين داخل الجزائر وخارجها. هنا في فرنسا مثلا عمد العديد من رؤساء البلديات إلى تسمية ساحات وشوارع باسمه. Non seulement moi-même, mais aussi beaucoup d'élus de la majorité municipale avaient été sensibles au combat politique de Matou Blounès, sa défense de la liberté, de la laïcité, à l'aspect de vouloir défendre la cause kabyle. هذا الاعتراف الرسمي الذي ينتظره محب معطبل الناس في بلاده، حيث أصبح خاصة عند الشباب رمزا للنضال من أجل كل الحريات، خاصة حرية التعبير التي دفع حياته ثمنا لها. Le silence c'est la mort. Et toi, si tu parles, tu meurs. Si tu te tais, tu meurs. Alors parle et meurs. Je préfère parler et vivre. Lounès, tu nous as rappelé avec bonheur que même lorsque l'on perd son sang, l'atavisme se régénère. Y a-t-il loi de la nature plus belle? La confiscation de notre liberté par ces gueux qui nous gouvernent a fait de notre peuple un troupeau malade, où les meilleurs ont disparu, isolés ou vaincus, et les médiocres ont pris des allures d'astres scintillants. Chante-leur notre soif de justice et de réparation. Chante, Matoub, chante. Un poète peut-il mourir ?